Helo bawb a chroeso I taro gyda ni a. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad I chi sy'n neges cyffredinol wrth ysbryd. So gewn ni weld beth mae ysbryd moyn gweud wrtho chi heddi. So ni'n mynd I edrych ar egni y foment. Ni'n mynd I edrych ar y sialens felly bod chi'n delio gyda'r foment. A ni'n mynd I gael neges wrth ysbryd I roi tyma bach o gair o gyngor I ni. So, fi'n mynd I ddechrau heddi, fi'n defnyddio Decr Unfolding Path heddi I ni gael y neges yma. So, croeso mewn ysbryd, croeso chi gyd ar YouTube heddi hefyd. Croeso mewn ysbryd. Gewn ni, please, ysbryd egni. Egni y foment i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube, please. Beth yw'r egni? OK, ar egni ar y foment yw'r hierophant. OK. Nawr den, mae'r cerdyn yma yn siarad am dysgu. So falle bod chi'n dysgu rhywbeth ar y foment, falle bod chi'n ffindo mas rhywbeth am rhywbeth mae diddordeb gyda chi yno, neu falle bod chi'n ffindo'r gwir am rhywbeth, okay, yn eich bywyd. A mae'r cerdyn yma hefyd yn siarad am athro neu mentor, a falle bod chi'n cael tyma bach o gyngor wrth rwy'n ar y foment. Okay? Dyna egni'r foment. Mae fe hefyd gallu siarad am pethau sydd o fewn ffiniau falle. Okay? So cadw at y reolau fan hyn hefyd. Okay? Dysgu am y reolau, cadw at y reolau. So dyna'r egni sydd gyda chi ar y foment. Okay. Diolch Ysbryd, gewn ni nawr, please, sialens. Sialens ar y foment. Beth yw'r sialens, please? A'r sialens I chi ar y foment yw'r cerbyd, okay? Cerbyd marchogaeth, y chariad, okay? Nawr, mae'r cerdyn yma'n siarad am symud ymlaen a rhywbeth yn gyflym. Mae'n bryd I chi nawr cymryd ar awenau a symud mlaen. So, wedyn ni, achos bod hwn wedi dod lan yn eich sialens chi, mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, right, mae eisiau chi wneud y penderfyniad nawr I symud mlaen. A mae hwn hefyd, mae'r cerbyd yma hefyd yn siarad am falens, okay? Mae'n siarad am cydbwysedd, a mae fe'n gweithio fi, falle bod chi ddim, achos bod e dan eich sialens chi, falle bod chi ddim cweit yn siŵr pwy ffordd I fynd lawr nesaf. Ond mae'r cerdyn yma'n gweithio fi nawr bod yr amser wedi dod I chi wneud penderfyniad a symud ymlaen. Okay? A mae'r cerdyn yma yn gerdyn o bositifrwydd. So mae eisiau chi symud mlaen yn bositif tuag at rhywbeth I chi'n trio cyflawni neu beth bynnag chi'n symud mlaen a fan hyn. Okay. Diolch Ysbryd. Nawr Ysbryd, gewn ni please dy air o gyngor di. Gair o gyngor i'r grŵp lyflu hyn fan hyn ar YouTube heddi. A chofiwch mae'r darlleniad yma yn Diderfyn, boys. Okay, so pryd bynnag chi'n dod am draws nawr yw'r amser I chi fod I gael y neges yma. So, Ysbryd, gair o gyngor. O, a mae honna moyn dod mas. Okay. A'r gair o gyngor, a'r cerdyn sydd wedi dod mas I chi fel gair o gyngor, fi'n dwlu ar y cerdyn yma, cerdyn y dewin. Okay. Mae'r dewin a sgiliau, mae fe'n gwybod gwmws beth mae fe moyn, mae fe gallu amlunio beth bynnag mae fe moyn mewn bywyd. Achos mae fe wedi dysgu'r sgiliau oedd angen dysgu fe. Mae fe'n deall pob un o y gwpanau, y ffyn, y cleddyf a'r pentyglau. A mae fe'n nabod y sgiliau. Mae fe wedi dysgu cyment. Mae fe'n gwybod nawr fel sy'n neud hwn. A beth sy'n diddorol gyda... mae hwn yn air o gyngor wrth ysbryd. Mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn I stepio mewn I egni y dewin fan hyn I amlunio beth I chi moyn yn eich bywyd. Beth sy'n diddorol man hyn yn yr cerdiau hyn sydd wedi dod mas, mae rhain I gyd o'r prif arcana.
So mae'r cerdiau yma i gyd yn cerdiau sy'n mynd i fod yn elfennau cryf iawn yn eich bywyd chi, a pwerus iawn yn eich bywyd chi ar y foment. So falle bod chi'n delio gyda pethau pwysig iawn ar y foment wedyn ni dy'r cerdiau yma, achos mae'r elfennau hyn o'r prif arcana yn bethau mawr yn eich bywyd chi, okay? Maen nhw'n sefyll am bethau mawr yn digwydd. A mae hwn hefyd yn gweud, wel, falle bod chi wedi dysgu nawr beth oedd angen i chi ddysgu, i symud mlaen, a wedyn ni i greu ta beth i chi moyn yn eich bywyd fan hyn. Okay? So mae hwnna'n neges fach clir. Chi wedi dysgu rhywbeth, neu chi yn dysgu rhywbeth nawr, a ta beth chi wedi dysgu nawr, mae'n amser i chi symud mlaen gyda hwnna, a wedyn byddwch chi wedi creu y bywyd i chi moyn. Okay? Allwch chi amlunio'r bywyd i chi moyn. Allwch chi manifesto y bywyd i chi moyn. Okay? Beth newn ni nawr? Mae chweglir had ar rhain, a defnyddio ni'r Lightseers deck am hwn. A gewn ni mae chweglir had ar y cerdiau yma, please, Ysbryd. Ysbryd, gallwn ni gael eglir had, please, ar cerdyn yr Hierophant. Cerdyn yr Hierophant, please. Ooh! Okay. Be sy'n gyda chi fan hyn yw marchog y cwpanau. Nawr, mae marchog y cwpanau yn siarad am gariad. Okay? So gallai fod cariad newydd yn dod mewn i chi fan hyn os ych chi yn edrych am gariad. Okay? Neu os nag ych chi'n edrych am gariad, gallai fod hwn eich perthynas chi, falle yn symud mlaen, chi'n dysgu rhywbeth am eich perthynas sy'n helpu chi i symud mlaen. Okay. So wedyn ni fan hyn, dy'r dwy garden yma, wedyn ni bod chi naill yn dysgu rhywbeth am gariad, neu chi'n dysgu rhywbeth am person sydd wedi dod mewn i'ch bywyd chi felly fel cariad newydd ar y foment, neu gallai fe fod yn dysgu rhywbeth am eich perthynas chi ar y foment, okay? So mae cwpl o opsiynau gallai fod fyna. So drychwn ni ar hwn fel cariad ar y foment, a wedyn newn ni drwyddo pethau arall wedyn, okay? Right, gyrra'n ni mlaen. Beth sydd angen iddyn nhw symud mlaen o, please, Ysbryd fan hyn? Beth sydd angen symud mlaen? Beth yw'r sialens hyn sydd rhaid nhw symud mlaen o nawr? Okay, a beth sydd wedi dod mas fan hyn yw as y cleddyf. So mae hwn yn gweithio fi bod angen i chi feddwl yn glir am rhywbeth. Okay? Mae'r as yn dod â cyfle newydd mewn i chi. Mae pob as yn dod â cyfle newydd, okay? Mewn gwaniaeth ffyrdd. A mae as y cleddyf yn dod â cyfle newydd i'r meddwl a pethau fel gallai fe fod cyfle am swydd newydd neu rhywbeth fel yna, okay? So mae hwn yn gweithio fi, mae'n amser i chi symud mlaen nawr, achos mae cyfle newydd yn dod mewn i chi rhywle fan hyn, okay? So dynwn ni'r eglurhad am yr dewin, a wedyn ni drychwn ni arno fe, darllenwn ni fe mewn cwpl o ffyrdd nawr. Okay, Ysbryd. Allwn ni eglurhau y dewin, please. Okay, a mae cwpl wedi dod mas, gymrau nhw. Achos mae'r agor o negesion fan hyn. Right, a'r cerdyn cynta gwmpodd mas, oedd y 2 o ffyn. Nawr, mae'r 2 o ffyn yn siarad am opsiynau, okay? So chi'n naill gallu sefyll le i chi, gyda'r ffon yma fan hyn, sefyll yn y sefyllfa chi mewn ar y funed, felly sefyll yn y swydd chi mewn ar y funed, felly sefyll yn y perthynas chi mewn ar y funed, okay? Neu allwch chi cymryd y ffon arall a symud mlaen. A os i chi'n symud mlaen, mae'r byd i chi fan hyn. So os chi'n symud mlaen, gallai fod meddwl, gallwch chi symud mlaen, os smydwch chi mlaen, bydd y byd gyda chi yn eich dwylo. Mae fe hefyd gallu siarad am teithio, okay? Gallech chi fod yn penderfynu symud tŷ, gallech chi fod yn meddwl am fynd ar wyliau fan hyn, okay? Ond, mae hwn yn gweithio fi, chi'n naill mynd i aros yn stagnant am ta beth chi'n neud ar y funed yn y sefyllfa yma ar y foment, neu chi'n mynd i ddewis symud mlaen. A mae'r cerdyn yma yn eich gair o gyngor chi,
gan bod e'n dod lan ar dewin fan hyn, wedyn ni bod hwn yn gweithio chi, mae'n amser nawr wedi dod i gymryd y cyfle newydd hyn, gymryd y cyfle hyn sydd wedi dod o'r as y cleddyf, a symud mlaen nawr gyda'ch bywyd mewn ffordd fach sydd tyma bach yn wahanol falle. Cerdyn arall dath mas oedd y 6 o cwpanau. Okay. Mae'r cerdyn mewn siarad am edrych nôl falle ar eich plentyndod. Mae fe hefyd gallu siarad am blentyn, okay? So falle bod plentyn gyda chi. A mae fe'n siarad am fi nôl i amser lle oedd pethau falle tyma bach yn haws yn eich bywyd chi, okay? Amser o'n i'n blant oedd pethau i weld lot yn haws na beth maen nhw nawr. I ran fwyaf ni, okay? Ond mae hwn hefyd gallu weithiau gweud bod rwy'n yn dod nôl mewn i'n bywyd ni o'r gorffennol. So rwy'n sydd wedi bod yn bywyd ni falle tra o'n i'n blant, neu gallai fe hyd yn oed fod rwy'n sydd wedi bod gyda ni mewn bywyd o'r blaen. Okay? So gallai fod hwn yn ysbryd i chi wedi cwrdd mewn bywyd yn y gorffennol, okay? Bywyd o'r blaen, fan hyn, yn dod nôl mewn i chi. So gwyliwch mas am ne. Falle bod chi, achos bod y dewin yn fan hyn, falle bod chi moyn i rwy'n dod nôl mewn i'ch bywyd chi. Okay? Falle bod chi'n amlunio rwy'n i ddod nôl mewn i'ch bywyd chi o'r gorffennol, neu o bywyd cynt. Okay? So gallai fod hwnna hefyd yn esbonio hwnna. Okay, so os drychwn ni ar hwn ar ei gyfanrwydd, os drychwn ni arno fe fel Darlleniad Cariad, okay, wedyn ni, bod chi'n dysgu lot am gariad ar y foment, falle bod rwy'n newydd yn dod mewn i'ch bywyd chi, a chi'n dysgu amdano nhw ar y foment, chi'n dod i nabod y person yma, okay? A os negio'r person ni'n wedi dod mewn do, chi'n dysgu ar y foment bydd chi moyn mewn person deif mewn i chi nesaf, okay? Achos wedyn ni bod y cerdyn hyn yn dod mas, os ych chi'n sengl ar y foment wedyn ni, mae'r person hyn ar y ffordd mewn i chi, okay? A just achos bod e'n farchog, neu giwna meddwl taw dyn sy'n dod mewn, okay? Gallai fe fod yn dyn neu fenyw neu ta beth arall yn dod mewn i chi, okay? Wedyn ni fan hyn, chi'n naill wedi cwrdd â nhw'n newydd a chi'n dysgu amdano nhw ar y foment, neu mae'r person yn dod mewn ato chi, ond chi'n gwybod beth i chi moyn o perthynas nawr. Falle bod chi wedi cael perthnasau yn y gorffennol sydd ddim wedi bod yn gret, okay? Ond chi'n deall nawr, chi wedi dysgu am eich hunan a beth i chi moyn mewn perthynas. So, a nawr mae'r person hyn yn dod mewn i chi, okay? Wedyn, mae fe'n gweithio chi am symud mlaen. So, symudwch mlaen gyda'r person hyn. Achos mae'r person hyn yn dod â cyfle newydd i chi, neu mae'r person yn gyfle newydd i chi, okay? I symud mlaen. Ond mae rhaid i chi gymryd yr awennau nawr gyda'r cerbyd yma, gyda'r chariad okay? I symud mlaen. Mae rhaid chi gymryd yr awennau a symud mlaen fan hyn. A ta beth yw'r peth newydd hyn sy'n dod mewn i chi, cariad newydd, mae rhaid chi symud mlaen dyn nhw. Okay? Pidwch ofni symud mlaen. Achos na beth yw'ch sialens chi, felly bod chi'n tymlo, os mae fi moyn symud mlaen, so fi'n siŵr am y person. Just symudwch mlaen. Cymrwch ar awennau, symudwch mlaen. Ond newch yn siŵr taw chi sy'n cymryd ar awennau yn y berthynas. Okay? Wedyn arthoch chi, mae ysbryd moyn fi wedi na arthoch chi. Newch yn siŵr taw chi sy'n gyrru'r cerbyd yma. Okay? Okay. A wedyn, fan hyn, gallech chi fod yn gobeithio bod rwy'n sydd wedi bod gyda chi o'r blaen yn dod nôl i chi. Okay? A gallai nhw fod yn dod nôl i chi. Neu gallai hwn fod yn gweithio chi, wel, mae elfennau o bethau o'r gorffennol yn mynd i fod yn dda i chi. Ond wedyn ni, mae'r cerdiau yma, wedig y ddau yma, yn gweithio fi bod chi'n amlunio eich cyd-enaid fan hyn, okay? Eich soulmate. So chi yn amlunio hwnna nawr a chi moyn i'r cyd-enaid ddod mewn ato chi nawr a gallen nhw fod yn berson o chi gyda mewn bywyd cyn y bywyd yma, okay? A chi moyn nhw nôl nawr yn eich bywyd chi fan hyn, chi moyn nhw yn y byd yma da chi nawr. A mae hwn yn gweithio fi, gallwch chi sefyll yn stond, okay? Neu gallwch chi amlunio fe nawr. Amlunio'r person yma i ddod mewn i'ch bywyd chi.
Okay? A gallai fe fod y person yma. Okay? Sy'n bethu ddod mewn i rai o chi. Okay, so os drychwn ni ar hwn fel darlleniad swydd neu busnes, wedyn i bod chi wedi dysgu neu bod chi yn dysgu pethau nawr am eich busnes, a chi'n mynd i gwmpa mewn cariad gyda'ch busnes, okay? Neu gallai fod rhywun yn dod mewn i chi fel partner yn y busnes, sy'n a syniadau da, ac yma syniadau dyn ni fan hyn yn yr as o gleddyf, okay? Felly bod nhw'n dod mewn a helpu chi roi syniadau newydd i chi symud ymlaen gyda'ch busnes. Yr un peth gyda'ch swydd, felly bod chi'n gwybod fel sy'n neud eich swydd na chi wedi dysgu popeth amdani ddi. A felly bod rwy'n newydd yn dod mewn i weithio gyda chi, sy'n mynd i roi syniadau newydd i chi am fel sy'n neud pethau tym bach yn wahanol felly. A mae rai bod chi'n symud ymlaen gyda'r busnes neu'r swydd yma. Okay? Mae angen i chi symud ymlaen, achos mae syniadau newydd gyda chi, mae angen i chi symud ymlaen gyda'r syniadau yna. Pidwch ofni symud ymlaen, neu beth yw'r neges mae'r sialens yma. Okay? Os chi'n cael syniadau newydd, cerwch dyn nhw, achos maen nhw'n edrych fel sy'n maen nhw'n mynd i ddod mas yn dda i chi. Okay? Popeth yn edrych yn bositif iawn fan hyn. Okay? Allwch chi amlynu beth bynnag i chi moyn, na beth mae cerdyn y dewin yn gweithio ni. Okay? So os ych chi moyn eich busnes dyfu, neu os ych chi moyn eich busnes fod yn rhywbeth o'ch chi wedi breuddwydo am yn blentyn, okay? Os ych chi moyn symud ymlaen gyda'ch busnes a wneud e fwy i'r byd cyfan, okay? Felly bod chi'n meddwl mynd ar-lein gyda'ch busnes, neu eich swydd, felly bod eich swydd chi'n gweud, mae angen marchnata byd eang felly arno chi gyda'ch swydd, okay? Mae popeth yn edrych yn dda i wneud na, a gallwch chi amlunio beth bynnag i chi moyn mynd, okay? Os ych chi'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn i bod chi wedi dysgu popeth am eich iechyd, okay? Mae rhywbeth newydd yn dod mewn, rhywbeth positif yn dod mewn i chi neu chi dimlo'n well fan hyn gyda'ch iechyd. A symudwch mlaen a pidwch bod yn gaeedig am syniadau newydd felly i wneud â'ch iechyd. Felly bod chi'n meddwl mynd at homeopath neu rhywbeth fel la, okay? Wedyn ni, cerwch amdano fe, achos mae hwn i gyd yn gweithio fi, bod felly bod e'n amser i chi feddwl am syniadau newydd i wella'ch iechyd fan hyn. Okay? A gallwch chi amlunio beth bynnag chi moyn. Allwch chi wella'ch hunan wrth amlunio, okay? Cymrwch yr amser mas i fyfyrio, okay? Cymrwch yr amser mas i fyfyrio, a gallwch chi gael yr iechyd o gyda chi yn blentyn, do, os oedd hwnna'n iechyd da i chi fan hyn. Okay? Arian, smo hwn yn gweud lot am arian wrtho fi yn y darlleniad yma i fod yn onest, okay? Nw gwy'n timlo taw darlleniad arian yw hwn. Fi'n timlo taw darlleniad cariad yw hwn i ran fwyaf o chi. Falle swydd neu busnes i rai arall o chi. Wedyn ni ddim bod hwn am arian, ond os drychwn ni ar neges gallai fod am arian, wedyn ni chi wedi dysgu'r ffordd i wneud pethau i wneud arian nawr, a chi'n timlo'n eitha da amdano fe, okay? A mae'r marchog yn symud ymlaen, so chi'n symud ymlaen gyda'ch arian. Felly bod chi'n cael syniadau newydd fel sy'n wneud fwy o arian, neu gwario'ch arian ar rhywbeth, okay? A mae'r sialens chi nawr i symud ymlaen yna, a wedyn i chi lli amlunio, achos bod y sgiliau da chi i wneud ta beth chi moyn wneud, yn barod, chi wedi dysgu'r sgiliau fan hyn, okay? A nawr chi'n amlunio'r sgiliau yna, chi'n defnyddio'r sgiliau i amlunio rhywbeth newydd i chi yna. Allwch chi symud ymlaen i'ch breuddwydion amser o'ch chi'n ifanc, a allwch chi symud ymlaen i fod mwy cyffwrddus yn y byd os gymrwch chi'r opsiwn yma. Okay? Pidwch sefyll yn stagnant wedyn ni fan hyn. Okay? Okay. Fel fi'n gweud, cariad i fi'n gweld yw hwn i lot o chi, a chi'n amlunio eich cyd-enaid fan hyn, okay? A maen nhw'n mynd i ddod mewn i chi, os nag nhw'n eich bywyd chi'n barod, maen nhw'n mynd i ddod mewn i chi eitha bian, okay? Achos mae hwn wedi dod lan yn eich
egni nawr, egni presennol, okay? Eich egni chi ar y foment. So mae'r person hyn, os negu nhw'n eich bywyd chi'n barod, byddan nhw yn dod mewn yn fuan wedyn ni. Okay? Ond mae rhaid i chi symud ymlaen. Pidwch ofni, falle da'r person hyn, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, out of the blue, okay? Falle dewn nhw mas o imman. Ond mae rhaid i chi gymryd yr awennau a symud mlaen gyda'r perthynas. Pidwch ofni, falle bod chi wedi cael eich anafu yn y gorffennol, pidwch ofni nawr, mae popeth mynd i fod yn okay? A chi'n amlunio yn eich bywyd yn gwmws beth i chi moyn. So ymddiriwch yn ysbryd, achos mae ysbryd yn edrych ar eich gôl chi, okay? Ta beth chi'n credu yn, pinetaw Duw, pinetaw ysbrydion, pinetaw brydysawd, beth y golau, beth bynnag i chi'n credu ynddo, okay? Ta beth yw e neu hi neu ta beth, okay? Maen nhw yn edrych ar eich gôl chi fan hyn, okay? Maen nhw wystod tu ôl i chi. Mae'ch tîm ysbrydol chi wystod yn edrych ar eich gôl chi. A helpa nhw chi amlunio. Gwedwch chi wrthyn nhw, gwedwch pan ych chi'n myfyrio, neu gwedwch mas yn uchel, okay? Gwedwch. Os oes angen help yno chi'n rhywbeth, gofnwch. A gwedwch wrthyn nhw yn gwmws beth i chi moyn a helpa nhw chi gael pethau, okay? Doda nhw pethau mewn lle i helpu chi gyrraedd y nod i chi moyn cyrraedd. Okay? Gret. Darlleniad lyflu, boys. Beth fi'n mynd i wneud ar i orffen y darlleniad yw cymryd neges wrth yr angylion. Neges fan hyn wrth yr angylion jyst i orffen, please. A mae hwnna moyn dod mas. Okay. A beth sydd gyda ni fan hyn yw'r cerdyn wedi dorri ar agor. So mae fe'n gweud fan hyn, chi wedi cyrraedd yr eisiau chi'n mynd i gyrraedd. So falle cyn hwn, falle beth chi'n dysgu fan hyn, yw bod chi byth mynd i dimlo mor isiel a chi wedi timlo yn y gorffennol, okay? Mae'r amser yna drosto yna'r timlo'n isiel, mae'n amser nawr i symud ymlaen, okay? A mae fe'n gweud, mae rhaid i chi ymddiried yn hyd bywyd, okay? Ymddiriwch yn hyd bywyd. A mae hwnna yn dod nôl i'r cerdyn yma, okay? A beth wedes i gynharach. Mae'r ysbrydion yn edrych ar eich gôl chi. Mae'ch tîm ysbrydol chi yn edrych ar eich gôl chi, okay? Mae rhaid i chi ymddiried yn yr hyd, okay? Hyd a lledrith. Okay? Ymddiriwch yno fe a bydd popeth yn gweithio mas yn iawn. Na'r beth wedau fan hyn wrthych chi hefyd, cymrwch mach o amser mas, okay? Mae ysbryd moyn fi wedwn wrthych chi. Cymrwch mach o amser mas i'ch hunan, newch tyma bach o fyfyrio, okay? A meddylwch am gwmws beth i chi moyn mewn bywyd, ac maen nhw'n barod i wrando, okay? Maen nhw'n barod i wrando ar beth i chi moyn, okay? So dyna darlleniad lyflu, boys. Os chi wedi joio fe, cofiwch rhoi bawd lan a chofiwch dan ysgrifio y channel, achos mae pob peth bach i'n neud yn helpu fi i wneud y darlleniadau yma i chi, okay? A os chi wedi darllen hwn yn wahanol i fi, gadewch fi wybod yn y negesion isod, fy chi'n dwlu siarad am darlleniadau fel i ni gyd yn timlo pethau gwahanol yn yn greddf a fel i ni siarad ysbryd, okay, ac i gael y negesion yma, so dwlen i glywed wrthoch chi. A os oes diddordeb, ydych chi'n cael darllenau personol, mae'r wybodaeth i gyd i gael isod. So edrychwch arna os ych chi moyn darlleniad personol. Wel, gobeithio bod chi wedi cael rhywbeth wrth y darlleniad, a os ych chi, gret, os nag ych chi gadewch e fynd, okay? A felly, rannwch e gyda rwy'n chi'n meddwl o mae'r darlleniad yna i fod i'r person yma, felly bod chi'n timlo yna yn eich greddf chi. Okay. So paswch ymlaen i ta pwy chi'n meddwl bydd hwn yn addas i. A tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesa.